selamat datang di Aussie and Janeeta channel. Kali ini kami akan membuat nails gusy collection 2017. Sebelum kami mulai, kami akan memberitahu caranya subscribe atau langganan di channel kami. Di bawah video ini ada kotak merah, tulisannya subscribe atau langganan, dan habis itu kalian klik sampai temennya jadinya warnanya abu-abu. Makasih banget yang udah subscribe, dan jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. So let's start saja. Yang pertama, ini Hello Kitty Donut Squid Cafe. Ini replikanya album yang itu apa gitu, nggak tahu lah. Replika album strawberry. Apa ini aku nggak tahu. Banana, ini donat yang kayak gula-gula gitulah. Kapibarasan. Tadi replika album peach. Manggi, yang replikanya egg. Apa ini udah parah. Bisa sama atau bisa jadi ini parah. Orange replikanya. Turtle. Ini strawberry and marshmallow bun. Yang terakhir ialah replika Eric carrot. Ini enggak slow. Yuk kita lihat yuk mana yang slow. Tapi ini slow loh. Slow. Enggak slow. Slow sih. Enggak kelihatan ya? Emang. Ya lumayan slow. Enggak slow, tahu ini tuh enak sih. Tapi enak juga. Slow rising. Sapi barasan. Yang baru-baru itu kita punya. Aku yang ini. Aku nggak suka, tapi aku suka sih. Suka banget. Tapi aku lebih suka ini. Aku lebih suka sama ini. So, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dadah. Sapi barasan. Sapi coba sapimu. Ya udah dadah, jangan lupa like ya, komen. Kenapa harus subscribe? Biar kalian tahu video baru dari kita berdua. Ya, jangan lupa nonton. Maaf kalau minggu lalu kita nggak buat video karena lagi UTS jadi gak boleh main HP. Dadah.